Dann spille mer haut géint den Nephrim alias den Andy. Huet bis elo 3 Matcher gewonn vun 3. Mir hunn der zwee gespillt an zwee verluer. Mir sichen also das Kampfteam heraus. Well Surfballer, wie gesagt, ëmmer Tools sinn och so okay. Best of 3 hei, äh, der hat jo um YouTube Channel scho géint den äh, Luxmark vun menger Säit aus gesinn an äh, géint den Mike hat ech wieso gespillt. War kloer Geschichten. An ech fäerte ganz, dat mer haut och hei dann eng op den Deckel kréien wäerten. Wat mech net géif iwwerraschen, mee hien ass bëssen a mengen Aen och de Favorit vun deem Turnéier hei. Spillt och VGC an huet elo spontan eréischt eng Ekipp hei gemaach, mee kennt sech vill méi mat den Attacken aus, ass vill méi dran. Ech elo zum Beispill dee sech elo just op de Let's Play fokusséiert déi lescht Wochen a Méint. A kënnt da mam Lumiflora schonn direkt hei. A mir probéiere mat eisem Delfinator eppes aus. Dat eben net klappt, well hie schonn e Schutzschild do benotzt. A mir gi verletzt duerch säin Pickel, kann een se sou nennen, säi Gëft och erëm deelweis. Dat ass scho clever, wéi en do erëm sech hei uleet. Mir si vergëft wahrscheinlech. Ja. Also et ass schonn gutt erëm gemeet dat do. Dann ech bëssen nach dem Marc seng Taktik. Dee Match sinn ech gespaant ze kucken, wann ech och eng Kéier dozou kommen fir déi ze schneiden. Ähm. Probéieren dat hei eben elo aus. Eist Team ass bëssen 0815 zesummegewürfelt ginn, ass bëssen aus Let's Play so. Voilà, elo ass awer wierklech alles hei um Feld drop, wat vu Steng an Gëftpfeiler ka sinn. Äh, ah, mäi Pokémon ass erëm sou gutt, dat mer, ja, aktuell hei iwwerall Gëftpfeiler an sou hunn. Kéint awer elo vläicht duergoen, datt mer do en éischte Kill hikréien. Jop. Wéi huet awer mat dem do Pokémon alles esou gemeet, wat e konnt maachen. Mir kréien ëmmer e bësse Schued pro Ronn. Ass da rëm esou eng Taktik op Gedold goen, bis de Géigner vergëft oder mat den Tarnsteine kann ech och net méi allze vill maachen. Hien ass elo Typ Feier wahrscheinlech oder wat ass dat do scho méi op enger Attack? Gëtt net sou ideal. An elo hunn ech eben de Problem, wann ech elo géif auswiesselen, friessen ech Damage. Ech probéieren einfach mam Minecraft dat mam Gurt mat bësse manner Damage vläicht ze kréien. Kéint dat Handschein normalerweis elo och fir also dat net vill, mee dat ass och net wéineg. Wenn dat do eben elo benotzt, fir hien e Schwerttanz och do mécht. Hust sech selwer erop. Mir ginn awer elo mol op Bökels also als éischt, wou mer iwwerhaapt nach kënnen duerchgräifen hei. Et geet souguer op d'Haarkristalliséierung direkt hei. Also wëll et direkt hei weisen, wat e kann. An dat ass dann en Typ. Jo, den Typ, dee mer nach an der Story guer net gesinn hunn, oder deen neien Typ dann direkt hei presentéiert gëtt, mengen ech. Lo mar wéinstens mol agepökelt. Ähm, kann net vill zu dem Typ soen, bis elo wëll ech nach net an der Story gesinn. Dat ass ganz zum Schluss vum vun der Bluebear Academy wou mer deen kommen. Do mierken och dat d'Leit déi hei matspillen awer scho e bësse méi wäit sinn an der Story wéi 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 ech selwer elo. Wat ech och gutt fannen, wichteg fannen. Ech maachen einfach eng Pökelt, dass well ech fäerte ganz ech gi lo souwisou drop mam. Wann ech eis Liewen ukucken. Ah, gëtt awer zréckgepaff, ok. Hat net domat gerechent. Hätt mer och kënnen op Hammerarm oder Äerdbier vläit kënne goen, mee mir maachen awer elo Pökelos nach eng Kéier fir vläit dann e bëssen Damage hei nach ze maachen, dat nach pro Ronn e bësse kritt. Ass elo erëm net vill, wéi dat gesitt. Geet awer beim Prinzip dat och hien elo pro Ronn dann awer vläit, jo, heelt sech zwar ok op mat den Iwwerrester elo, mee sou kréie mer nach bëssen dann lues awer sécher erof. Ähm, probéieren nach Hammer. Ech ginn zwar dovun aus, datt hie lo en Abschlag ka maachen, jo. Dann haben wir nach e bëssen Damage virun, also. Jo, ähm, probéiert hei villes aus. Seng Iwwerreste sinn och effektiv, well ech déi ganz Zäit äh, do eng schwéier Noss hunn. Also extrem tanky opgebaut säin Team. Äh, fannen ech gutt. Huet sech vill Gedanke gemaach. An elo eng Logik hannendru kritt, awer nach aktuell nach e klenge Lead hätte, mee dat wäert gläich aneschters ausgesinn. Ja. Well een healt sech elo nach wahrscheinlech domat an ass geschwë ganz erëm am grénge Beräich. Elo kennt der Kombi mat Überrester erëm, huelen ech un. Ah, gëtt souguer nach Angriff gemeet, well en eis geklappt huet, mengen ech ass dat da bis ewell. Da kommt d'Überrester an da kënnt de klenge Pökelsaz. Elo kënnt erëm an de Gréngen, da geet erëm erof. Ass, jo, gëtt eng haart Noss fir mech, dat do fir den Irokex sou lass ze ginn. An probéiere mol eppes, wat vläicht e bëssen Nonsens ass, mee ech probéieren einfach mol drop ze goen. Ja, natierlech muss ee vergëft, dat ass deen aner Problem mat sengem. Mat sengen Attacke vum Ufank. Se mécht sech och vill Gedanke punkto wéi eng Attack hëlt elo als nächst. An mir däerfe wéinstens eng Kéier de Ball nach ersetzen. Wäert just net laang einfach iwwerlieft mat den soubal ech bësse puer Pokémon vun dem wech kréien, hu mer schonn e klengt Zil haut erreecht. Ech menge ween d'Matcher am Viraus gekuckt huet, da war deelweis méi düster. Also wenn eng Akrobatik gibt, hat man lo voilà, mam Blumentrick. Ja, mir packen et net. At least we tried, mee lo kann ech dann nach ähm, ja. Kënne mer méi Matcher maachen. Ass Spaass mol eng Kéier. Kuck mol einfach wee méi wee besser IV an esou huet. Natierlech well mir se vergëft. An d'Stengercher mer och net vergiess. Jo jo dat ass eben d'Taktik vu sengem Team. Oder Akrobatik, okay. A mir klonen awer och eng Ronn mat dem also Kazen ass méi séier wéi ech huet awer och erëm eng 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 Beere sech eppes do Zit Zitzubeere misst dat wahrscheinlech sinn. Voilà, Zitrobeere pardon. Awer no drun. Hien huet ganz séier vill Liewe erëm do gutt gemeet. Sou wéi ech mam Fire mam Beach Super Mario am Ufank vum Spill gespillt hunn an mat der Bildschirm, also mat der Musek einfach dobäi. Wobei mer mam Hamster kéinte mer lo vläit en händschen Deckel kréien, eng Kéier vergëtt an d'Handschellen, mee dat ass déi eenzeg Attack wou ech mer lo nach virstellen, datt mer eppes kéinte rappen mam mam Äerdbiewen, also mat Schaufler an alles. Mee ech si mol gespaant wéi dat elo hei ausgeet, wat fir eng Attack e lo benotzt. Okay. Ech gesinn déi Attack schéngt eescht eng Combo dat ze sinn. Dat wahrscheinlech wann ee Pokémon stierft an heen dann d'Treueschwert do mécht. Dat nach kuerz Prozess dann och hei. Erliewen ass déi wierklech dem Team. Hunn ech keng Äntwert drop op deen einen Typ, well ech dat nach guer net weess a gesinn. Schéngt eng gutt Combo ze sinn, déi en dann do sech ausgesicht huet an mir hänken do e bëssen hannendrun am Story-Modus, wat awer net schlëmm ass. Mat do da hu mer an dësem Match dat do ebe geléiert. Dat ass och déi éischt Kéier, ech hunn natierlech net vill gespillt, mee ech war zu Gladys och soss guer net an der Story als Géigner gehat. Ähm, D'Virentwécklung, jo, kann ech mech drun erënneren, mee zu Gladys mengen net. Vläit an der Blueberry Academy als ech dat do ofgekuckt huet, gesinn ech jo och dann nach alles méi spéit. Ähm, denken awer generell dee Match hei, ja, kann eng Kéier Rollechwäert, dat kéint mech da komplett, äh, war e gudde Match vu senger Säit aus, op huet mech eben e bësse sou, äh, soll ech soen, ja, krut gehat am Sënn vun mech gestëppelt huet an sech mat him am Rollechwäert en plus zum Schluss extrem dann d'Kéier krut huet an esou den éischte Match da gewënnt a wahrscheinlech och den zweeten. Mee mir probéiere bëssen eis do ëm elo ze decidéieren am Team bëssen d'Reiefolg ze änneren. Wann ee wierklech bedenkt, datt ech virun zwee Joer fir d'lescht Competitive gespillt hunn. Ja, bësse rusty ginn. Ass awer net schlëmm, mir spillen dat Turnéier aus Fun. Mir weisen d'Leit bëssen um Youtube Channel wat hir Taktiken a wat hir Ideeë sinn. Ähm, Ech ass net ganz schlecht. Ähm, Dees mir hei och perfekt mal mat an dout mattrappe soen ech emol. An Dir mierkt och itemméisseg hu mer näischt näischt opgepasst. Ech probéieren elo mol dat doten. Dat ech mol enke mam Ogerpon ufänken. Deen am Team einfach als, als Éier geholl och fir ja, den DLC 1 ofzeschléissen, fir deen enke nach ze weisen bëssen. Wäert awer och wahrscheinlech herno aus mengem Team erausfléien, wann ech nach kompetitiv oder sou probéiere wäert an Zukunft. Tendenz geet éischter zu nee. Mee schreift mer en plus en hätt bësse Panik hei gehat. Ob dat lo ironesch ass, sehe ech net, mee et war ee Moment am am Match huet net sou schlecht ausgesinn, bis eben dann déi Terrakristalliséierung do komm ass an e bëssen domm aus der Wäsch gekuckt haten, well mer nach net wësse wat dat alles op sech duer huet. Sou. Kucke mer elo nach eng Kéier en zweete Match, en interessante Match hoffentlech ze kréien. Wéi geet dat op Maskerade? A mir hu mam Ogafon elo keng domm am Fong, keng domm Ausgangspositioun. Ech ginn einfach elo op volle Risiko. An e bësse Feier hannert den hannert d'Saach ze kréien, ob hee lo direkt wiesselt oder net. Einfach datt Dir och eng Kéier déi schéi Moss gesitt, wann een déi grouss net benotzt. Ah, et päift awer zréck, okay. Da wäert ech wahrscheinlech eppes mat Steen kommen. Probéiere mer mol, ob dat effektiv ass. Ass en och vläit iwwerrascht, dat ech op déi do Taktik ginn. Ech hoffen, datt vläit elo e bësse fäert, eis Mass hei erauszehuelen. Voilà. Bëssen Damage mécht et awer, et ass net effektiv. Natierlech d'Gëftpfeiler kommen, jo, mee mir hunn awer mol d'Halschent erofgeholl. An ech mengen, hie geet elo wierklech an eng Situatioun do eran, dat mer Fuusskick oder net. Probéiere mer mol einfach. Mir hunn näischt ze verléieren. Hie wäert elo och vläicht op Schutzschild och elo erëm goen, dat en do huet. Dat ass zwar net, wat Schutzschild heescht, mä dat ass awer esou ähnlech opgebaut vun der Logik hier. Ech hunn den Numm grad erëm vergiess. Voilà, Schutzstacheln ass et. Dann eng zweete Kéier. Jetzt hat da geklappt, fir en do erofzekréien. Elo si mer komplett vergëft. Dat ass dann eng laang Prozedur, mee mat bësse Gléck, wa mer eng kleng eis Ability vläit géife kréie mat der Erënnerung, also d'Hand géif nach bësse eropgeet. Ähm, kucke mer mol. Also hie muss wierklech ëmmer an de Schutz goen. E spillt ganz defensiv an e geet elo do an déi Taktik, datt e mech erof vergëfte léisst. Den Eegel weist hoffentlech, datt mer deen do nach. Äh, Iech si mat mat kënnen huelen. Voilà. Hu mer awer elo an deem do Match bëssen den Ufank, kann ee soe liicht gewonnen, jo. Mee hien huet ebe elo erëm de Feeler mat sengem Gëftpfeilercher an alles, bon net d'Handstand emol net gemeet, mierken ech, well en wollt vill méi defensiv elo sech verteidegen, well e gemierkt huet, datt kéint knapp ginn, datt emol keng weider Attack méi kéint asetzen. Also kënnt nach zu Gladys. Dat geet wahrscheinlech och direkt an d'Terrakristalliséierung. Ah, mir elo de Problem. Kann ech jo theoretesch schon auswiesselen, ne? Probéiere mer dat. Wahrscheinlech huet hie lo schon d'Treueschwert och direkt parat, mee hunn näischt ze verléieren. Mir gi jo e bëssen alternéieren, dat mer wëssen, dat mer kéinten an aus all Match mat 0-2 erauskommen. Okay, Schattenstoß. Dat packe mer nach. Sinn natierlech och van hei vergëft, wéi mer jo gesinn. Äh, giftig Angelegenheit nennen een dat. Wann hie souguer méi Initiativ huet wéi mir, dann ass och eisen Hamster näischt ze mellen. Also do ass wierklech mäi Problem bei him definitiv den also Gladys. Et ass mer mol nach egal dat ech permanent vergëft ginn, soen ech iech ganz éierlech. Ass just hei, wann ech deen do net wech kréien, weess ech net wat ech géint hien nach ze äntweren hätt. Probéieren einfach elo och eng eng staark Waasserattack anzesetzen an der Hoffnung dat déi méi Damage mécht, mam Risk dat hie lo op Kristalliséierung erëm geet. Hm, okay. Mascagato. Na ja, dat, dat war e bësse schade drum. Hätt man vläit op Flugkontakt misse goen. Dann hätt den Damage gemeet. Mir probéiere lo nach eng Initiative ass héich, mengen ech. Ne? Mir ginn eng probéieren dat do eng Kéier elo. Problem ass ech hätt Fireman elo erëm ausgoen, well e scho sou weak ass wat wat d'KP ugeet. An ech weess de Mascagato fänkt egal wéi ëmmer éischter un mat senger héijer Initiative mengen ech. Bréngt et näischt. An och hien schéngt awer méi laang elo erëm ze iwwerleeën, wat e soll maachen oder wat en net soll maachen. Mécht de Blummendrick nach eng Kéier. Mal kucken, ob mer mam Diebeskuss genuch am KP giffen ofhuelen vläit. Ja. Hoffen, dat dat och bis an de Gréngen eranhielt. Ja, okay, dat kéint eng Kéier witzeg elo ginn. Äh, lo kann den déck Geschicht mat sengen Zitrobäre misst sinn. Ja. Mir probéieren einfach nach eng Kéier. Mir hunn näischt ze verléieren. Hie kann och vläicht eng Kéier op en anert Pokémon switchen, an datt mer da vläicht erëm Chance hätten, dat Diebeskuss effektiv wär. Mee mir healen eis och an engems dann erëm liicht drop, kasséiere vläicht erëm e bëssen Damage. An e packt et mat engem KP wahrscheinlech nach. Aua. Mee et kënnt bëssen et schweessen. Hoffen ech emol. An ech ginn eng Kéier op Diebeskuss fir e bësse KP erëm als gutt ze maachen. Geet dat elo net méi vill bezuelen ass. Ass vläicht bësse langweileg dat ech monoton wat ech hei maachen, mee wat wat wann et klappt dann huele mer et mat. Voilà, EKP war et just bësse sauer dat dat net duergaangen gewiescht ass. Ja, dat gëtt erëm schwéier. Probéier e bësse mäin Tanky hei erauszehuelen. Hoffen mer einfach dat et klappt, mee hie wäert elo definitiv doudsécher op seng Terra-Kristalliséierung goen, déi méi effizient och ass wéi meng. Geet och net dofir, okay. Dann ginn ech elo mol Pulrit op Steinkante amplaz Pökelsalz, well ech Steinkante wëssen. Also das nach quasi bal ausgeglach kann ee soen, jo. Mir hunn natierlech zwee, dräi Pokémon déi zimmlech scho vergëft an alles sinn. Mat Themen eben de Virdeel mam mam Minecraft Männchen Tettich net direkt vergëft ka gi well een huet eng Ability dat en dat äh, annuléiere léisst. Jo, lo sinn ech mol gespaant, wat Steinkalt-Team un Damage mécht. Ok, dat ass eng kloer Äntwert gewiescht, net vill. Hätt ech op Äerdbiewe solle goen? Weess grad net. Nee. Hammerarm ass eben lo dann hätt ech och kenne pokere. Probéiere mer dat dann lo nach. Een huet erëm deen Opschlag oder wéi heescht dat Ding, Apply-Typ, jo. Dat mécht den Hit erëm gutt. Da kucke mer elo mat eisem Hammerarm, wat mer vun Damage iwwerhaapt kënne maachen, ob mer iwwerhaapt treffe wäerten. Ah, halt schon just so. Fir datt eis Initiativ erofgeet, war et e Schuss nach hinten, mee bon, mir probéieren einfach alles aus, wat mer kënnen. Mir wëssen dat mer stierwe wäerte mat sengem Upright-Heater. Er huet eben domadder gutt dat gepokert. Äh, mir hätten et gepackt, wa mer op Hammerarm spekuléiert, also mir hätten op den Aeropack spekuléiert, dat erakéim. An dann zweemol mat Hammerarm wäre mer lass ginn normalerweis. Mee esou wéi mer dat net geduecht hunn, ass hie elo erëm definitiv kloer am Virdeel. Huet nach emol den Asugladis och a sengem Team, wou mer einfach keng Äntwert grad kënne fannen. Ech ginn och elo mol fir de Knuddler-Modus rëm. Denke ech misst awer méi schnell si wéi heen mat sengen Aerokex. An e geet souguer hei op Tech. Da wäert hie Typ Feier oder sou hunn, wann d'Hie wat fäerdeg. Si elo gespaant, wat fir en Typ en huet. Oder Äis, wat ass dat do? Ass Kampf, ne? Nee, oder ass Feier? Fluch souguer kann Donner sinn. Nee, dat ass d'Fauscht, déi en do huet. Okay. Geet dann do drop ervir, dat ech, jo. Net vill Damage ka maache mat mengem Knuddler. Also ass keng domm gewiescht an heelt sech lo esou emol op. Ja, an Angriff geet nach méi op. Also das ass schon eng interessant B-Alternativ, déi en da do am Team huet. An huet wierklech eng Situatioun, datt e voll opgepowert ass a mir zimlech Schwieregkeete quasi hunn. Ech kann mal aus, ich hab den am Anfang stierwen hei, well, äh, äh, bon, mir hatten kee schlechten Ufank. Bin das awer elo domat iwwerrascht am Sënn, datt den Irokex einfach dann Geschicht opkritt. Ja, hätte mer souguer nach bal gepackt elo, äh, do erëm de Comeback ze maachen. Ne? So e bëssen unlucky do gewiescht mat engem KP an 2, 3 KP do mat jeeweils. Mee een weess ebe wien dat hei äh, fäerdeg spillt. Wäre nach eng Akrobatik, dat ech fäerten, dat net duergeet. Hie wäert duerch eis duerch seng Vergëftung wäert en egal wéi elo eisen Delfinator hei kleng kréien. Dat ech awer 3 vu senge Pokémon vläit rofgeruckt hätt, ass natierlech e klengen Succès fir mech. Ech sinn erstaunt vum Europex, dat deen hei eis elo presentéiert huet. Voilà, hei kréie mer einfach esou de Kill och mat, well mir vergëft waren a sinn. Ech ginn eng Kéier op den Ogerpon, dat deen och nach kuerz eng Kéier sech weise kann an dann herno Grand Fokita mam décken Hupp hu mer nach vläit probéieren nees fir eppes ze retten, mee wann elo nach sou glat is an och mat vun der Partie erëm ass, quitte eis Angriff elo eng Kéier opgeet. Mir hunn de Problem hei, dat ja, hie ka fir d'éischt ugräifen, dann hëlleft eis den Angriff-Boost do näischt. Mee hien huet sech awer gutt hei verkaf, elo grad wann ech hat scho ganz aner Matcher mat him, wou et guer näischt ginn ass. Huet hei e bëssen Drock gemaach, war eben de Virdeel, datt mer do d'Situatioun haten, dat D'Planz nieft eis stoung a mir kënne mat der Fire Ability da bësse ronderëm spillen. An hei ass da elo, jo. Ka mer auswielen wat mécht am mannsten Damage. Ech kéint mat Trümmer hei goen, mee dat mécht souwisou elo One-Hitten mam neie Schwert. Jo, dat kennen et. An domadder ass et den 2-0 fir den Nephrim alias Andy. Huet bis elo all Partie gewonn. Praktesch huet en alles richteg gemeet, huet ëmmer eng Alternativ nach fonnt gehat fir äh, ze äntweren hei. An äh, voilà. Domadder wär de Video fir Youtube riwwer. Ech soen iech da Merci fir d'Nokucke fir Youtube an um Twitch maachen ech elo denken ech hier mat Splatoon 3 dann äh, kuerzer Paus. Bis gläich.